Onu hiçbir yerde bulamıyorum anneciğim. Gilbert'ı düzenli kontrolleri için veterinere götürme zamanıydı. Gilbert, neredesin seni yaramaz kedi? Ama Gilbert kayıptı. Kutuyu hiçbir yerde bulamıyorum tatlım. Burada olduğundan emin misin? Gilbert'ı buldun mu Kayı? Hayır babacığım, bulamadım. Ben de onun kutusunu bulamıyorum. Bakın ne buldum. Gilbert kutusunu gördüğünde bunun arabaya bineceği anlamına geldiğini biliyordu ve Gilbert arabaya binme fikrinden hoşlanmadı. Gilbert veterinere gitmek istemiyor baba. Biliyorum ama gitmek zorunda. Kontrol zamanı. Kontrol mü? Benim doktora gittiğim gibi mi yani? Kesinlikle. Veteriner de Gilbert'ın doktoru. Tamam Gilbert, ben sana bakacağım, korkma. Baba, Gilbert kutusundan çıktı. Tamam, üzülme canım. Her şey kontrol altında. Yani umarım. Gilbert'ın kuyruğunu görebiliyorum. Yaramaz kedi Gilbert. Aslında o yaramaz bir kedi değil. Sadece korkuyor. Arabaya binmekten hoşlanmıyor. Korkak Gilbert. Bense arabayla gezinmeye bayılıyorum. Gilbert kısa bir süre sonra tekrar kutusundaydı ve yola devam ettiler. Bu arada Kayı, Gilbert kutusundan nasıl çıktı acaba? Ben sadece onunla oyun oynamak istedim. Bu güzel bir şey. Ama bundan sonra onu kutusunda bırak. Olur mu? Tamam. Sarah! Merhaba Kayı. Burada ne yapıyorsun? Gilbert'ı kontrole getirdik. Oli de dişlerini temizletmeye geldi. Gece burada kalması gerekiyor. Diş fırçasını getirdin mi? Hayır, onun diş fırçası yok. Onun dişlerini Doktor Orangeville temizleyecek. İyi, her şey iyi görünüyor. Ve şimdi Gilbert'ın iğnesini yapacağım. Canını yakacak mı? Hayır, çok değil. Ve bütün bir yıl sağlıklı kalmasını sağlayacak. Bana yardım etmek ister misin Kayu? Şimdi Gilbert'ı okşa ve sakin durmasını sağla. Endişelenme Gilbert. İşte bitti. Bu çok kötü değildi, öyle değil mi? Gilbert geri gel. Hayır. Dur, gitme. Kayu uzayda. Merhaba Leo. Elinde ne tutuyorsun? Bu benim yeni roketim. Eğleniyor musunuz? Biz astronotuz anne. Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Biz Ay'a gideceğiz. Öğlen yemeği için burada olacağınızdan emin olun. Kayu Teddy ile oyna. Onunla oynamak istemiyorum. Ay bu tarafta. Aa. Hey küçük astronotlar, yavaş olun biraz. Rosie gerçekten Kayu ve Leo ile birlikte oynamak istedi. Oo, bu çok ilginç. Yarın açılacak olan bir yıldız evi varmış. Bu haberle ilgilenecek 2 astronot tanıdığımı düşünüyorum. Ben de öyle. Ve bak, en iyi uzay kostümü yarışması düzenliyorlar. Bir uzay kostümü mü? Hmm. Hayır Teddy
istediğini biliyorum tatlım. Bak ne diyeceğim. Niye ikimizin oynayabileceği bir oyun bulmuyoruz? Bir astronot kostümü yapabiliriz. Ne dersin? Haberleri duydunuz mu? Bir uzay evi açıyorlar. O nedir büyük baba? Peki bir düşünelim. İçinde yıldızları ve gezegenleri görebileceğiniz bir tür sinema olarak tanımlayabiliriz. Gidebilir miyiz? Gitmemeniz için bir neden yok. Sen de gelmek ister misin? O zaman anneni arayacağım. Bir de yarışma var tabii. Yarışma mı dedin? Evet, en iyi uzay kostümü yarışması. Leo, tıpkı bir astronota benziyorsun. Ve ben bir uzay canavarıyım baba. Kayu, annem bana bugün Rosie'yi ağlattığını söyledi. Her zaman Rosie ile birlikte oynamak istemediğini biliyorum ama o senin kız kardeşin. Ona karşı her zaman daha sevecen olmalısın. Tamam baba. Hadi sütünü bitir. Uyku zamanı. Dudağının üstünde süt var. Komik olan ne? Hı? Anladım. İkiniz de Samanyolu'nda bulunmuş gibi görünüyorsunuz. Samanyolu nedir baba? Pekala bir düşünelim. Güneş sistemi olan bir galaksi. Uzayda milyonlarca yıldızdan oluşan bir yıldız kümesi. İşte ihtiyacım olan şey. Onunla ne yapacaksın? Bu bir sır. Kayu annesinin sırrının ne olduğunu gerçekten bilmek isterdi. Kayu ve babasının bilmediği sır, annesinin de bir uzay kostümü yapmakta olduğuydu. Mükemmel. Neden yıldızlar var? Ben İyi geceler baba. O gece Kayu sadece yıldızlar, gezegenler ve Samanyolu ile ilgili rüyalar gördü. Merhaba Kayu. Kostümümü beğendin mi? Yarışmayı ben kazanacağım. Hepiniz uzay evine hoş geldiniz. Bugün sizin için özel bir oyunum var. Bakın, şimdi ayda yürüyorum. Bunu yapabilir misiniz? Mükemmel. Ve işte oradaki Samanyolu. Ve şimdi daha da özel bir şey. Ayda yürümek. İşte bu ay. Ve işte ayda yürüyenler. Biz ayda yürüyoruz. Ve bu da şovumuzun sonu. Şimdi sadece tek bir şey kaldı. O da en iyi uzay kostümü yarışması. Ve ödülü kazananlar... Rosie ve Rosie'nin annesi. demek annem bunun için fırın eldivenine ihtiyaç duymuş. Tebrik ederim. Hazine sandığı. Ben bir korsanım. Oo.
Ne yapıyorsun korsan Kayu? Hazine arıyorum baba. Korsan Kayu o gün gerçek bir hazine bulacağından tamamen habersizdi. Hem de hiç beklemediği bir yerde. Kayu biraz daha büyümüş olsaydı ona nasıl futbol oynanacağını öğretirdim. Benim sana öğrettiğim gibi. Hey! Hadi bakalım korsan Kayu, eve gitme zamanı. Ama ben eve gitmek istemiyorum. Daha hala hazineyi bulamadım ki baba. Hazine şu anda her neredeyse daha sonra da orada olacaktır. Biz geldik anneciğim. Anneciğim, ne yapıyorsun sen? Etrafı topluyorum. Yardım edeyim mi? Tabii ki. Al bunu sandığa koy. Tamam. Aa. Üzgünüm, annem şu anda telefona gelemez. O meşgul de. Aa, babana o eski şeyi atmasını söylediğimi sanıyordum. Gerçek bir çöpçü balığı. Çöpçü balığı ne demek anne? Hiçbir şeyi atmaya kıyamayan insanlara denir canım. Peki ben çöpçü balığı mıyım? Aslına bakarsan odanda artık oynamadığım bir sürü oyuncak var. Ben bütün oyuncaklarımla oynuyorum. Kayu, bu kitapları gerçekten ayıklamam gerekiyor. Kayu eski sandığı gördüğünde içinde neler olduğunu çok merak etmişti. Kayu aradığı hazineyi o sandığın içinde bulacağını gerçekten bilmiyordu. Sandık babasının şimdiye kadar biriktirdiği şeylerle doluydu. Ah. Ne buldun sen orada? Gülümse, fotoğrafını çekiyorum. Çık çık. Peki şimdi ne buldun? Bir sürü eski eşya. Dur da bir bakayım. Bunu babam beni özel bir dansa götürdüğünde takmıştım hayatım. Bunu sakladığına inanamıyorum. Siz orada neler karıştırıyorsunuz? Bak babacığım. Benim eski mızıkam. Gerçekten tam bir çöpçü balığısın. Annem benim de bir çöpçü balığı olduğumu söyledi. Orada neler var? Bu nedir? İnanamıyorum. Üniversitedeyken oynadığım topum. Biraz şişirilmeye ve temizlenmeye ihtiyacı var. Sana nasıl oynandığını öğretmemi ister misin? Evet. Futbolla ilgili her şeyi ona ben öğrettim. Hazır mısın Kayu? İşte geliyor. Aa! Kampa gidiyoruz. Çok güzel bir hafta sonuydu. Kayu çok heyecanlıydı. Çünkü kampa gidiyordu. Anneciğim, tuvalete gitmem lazım. Hemen. Biraz daha bekleyemez misin? Kayu? Ah. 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 Ne, ne oldu Rosie? Annem gitmiş. Haklısın. Kayu da yok. Demek buradasınız. Hey! Kayu nerede? Acil durum molası verdik. Kayu. İşte geldim. Hadi bakalım gitsek iyi olacak. Evet, eğlenmeye yolda devam edelim. Aslına bakarsanız Sorun nedir tatlım? ben de gitsem iyi olacak. O nedir anne? Geyik çıkabilir işareti. Ormanda bir sürü geyik var. O yüzden sürücüleri uyarıyor canım. Geyik mi dedin? Bir tane görebilir miyim? Ben de. Çok fazla ümitlenmemen gerekiyor Kayu. Neden? Çünkü geyikler çok utangaçtır. Kayu o kadar büyük bir hayvanın utangaç olmasına çok şaşırdı.
Merhaba arkadaşlar. Brom kampına hoş geldiniz. Benim adım Pierre. Ya sizinki? Kayu. Burada bir sürü macera yaşayacaksın Kayu. Oyunlar oynayabilir, yüzmeye gidebilir. Hatta dağa bile tırmanabilirsin. Ama ilk önce ne yapmak istersin ona karar ver. Geyik görmek istiyorum. Üzgünüm ama bu hiç de kolay değil. Geyikler çoğunlukla insanlardan uzak durur. Kampta daha önce geyik gördüğümüzü hiç sanmıyorum. Gidip onlara yardım etmeye ne dersin bakalım? Ha? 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 Ha. İyi iş çıkardın Kayu. Geliyor musun Kayu? Bekle beni anneciğim. Aa, Sorun nedir tatlım? Hadi gel buraya, su harika. ama suyun içinde bir şeyler yüzüyor anne. Onlar küçücük balık Kayu. Merak etme, onlar senin korktuğundan daha çok korkuyor. Kayu yüzmek istediğinden artık pek emin değildi. Geyik, geyik. Bakın. Ah hayır, bir sincap. Şşt, git. Yabani hayvanları beslememeliyiz Kayu. Neden? Çünkü yiyeceklerini ormandan bulmaları gerekiyor. Siz ikiniz öğleden sonra ne yapacaksınız? Dağa tırmanmaya gitmeyi düşünüyoruz. Evet. Aferin sana Kayu. Devam et. Harika çıkıyorsun. Aa. İyi misin? Kayu ayağa kaydığı için korkmuştu ama babasına ne kadar cesur olduğunu göstermek istemişti. Neredeyse çıkıyorduk. Bak, Aa. işte başardık. Seninle gurur duyuyorum Kayu. Sanırım dağa tırmanmak çok yorucu bir iş. Hadi beyler, yatma vakti. Hı? Artık karavanda yatabilirsiniz. Ama ben hamakta uyumak istiyorum anne. Dışarıda uyumak çok keyifli olabilir. Peki o zaman. Hamakta babasının kolları arasında uyumak Kayu'nun çok hoşuna gitmişti. İyi geceler, tatlı rüyalar. Havalasın seni tavşanlar. tavşanlar. Kayu geyiği görünce çok şaşırmıştı. Daha önce hiç bu kadar büyük bir hayvan görmemişti. Anne gel de şuna bak. Ha? Baba baksana. Hı. Aa. Şşş, mümkün olduğunca sessiz olmalıyız. Unutmayın, geyikler çok utangaçtır. Bu bir geyik. Geyik, geyik. Geyik gitti. Kayu böyle büyük bir hayvanın Rosie gibi küçük bir kızdan korktuğunu görünce çok eğlenmişti. Yemek çubukları. Bir öğleden sonra Kayu ve Sera'ların bahçesinde oynuyorlardı. Yemek vakti. 28, 29, 30. Evet, başardım. Ben de deneyebilir miyim Sera? Ama sen ip atlamak için çok küçüksün. Nasıl olduğunu gösterir misin bana? Yemek vakti Sera. Masayı kurmama yardım et lütfen.
Başka bir gün gösteririm, söz veriyorum. Görüşürüz Kayu. Sen de bizimle yemek ister misin Kayu? Anneni arayıp izin isteyeyim mi? Annen kalabileceğini söyledi Kayu. Sera'ya yardım etmeye ne dersin? Tabakları herkesin önüne gelecek şekilde yerleştir. Bunlar da ne? Bunlar yemek çubukları. Bunlarla yersin. İşte böyle. Bu nedir? Bol sebzeli Çin noodle'ı. Noodle yemeyi çok severim ama sebze yemeyi ben hiç sevmem Sera. Bu nedir? Yumurtalı bir dürüm. Merak etmene gerek yok, sebze değil. Aa, Aferin sana Kayu. İlk başlarda yemek çubuklarını kullanmak çok zordur. Kayu yemek çubuklarını rahat kullanabilmek için pratik yapması gerektiğini anlamıştı. aa. Sera'nın kedisi Oli, Kayu'nun akşam yemeğine kalmasına çok sevinmişti. Yumurtalı dürümümü elimle yiyorum. İstersen çatalını kullanabilirsin Kayu. Tamam. Sebzeyi haşlamadan da ye Sera. Çok faydalı. Bak Sera, Kayu tabağındakinin hepsini yiyor. Ama o yediği sebze haşlaması Kayu. Sen sebze sevmezsin ki. Ama Çin sebzelerini çok severim Sera. O bir ejderha mı? Evet. O bir ejderha maskı. Denemek ister misin? Oo, çok korkutucu bir ejderha oldun Kayu. Oo. Yeşil en sevdiğim renktir. Benim de en sevdiğim renk yeşildir Sera. Kayu, ne yapıyorsun? Çubukları kullanmaya çalışıyorum. Bunu çubukla yiyemezsin. Gerçekten çok kaygan. Nasıl yaptığını gösterir misin Kayu? Kayu'nun da artık Sera'ya öğreteceği yeni bir şey vardı. Özel bir köpek. Kayu ve annesi top oynamak üzere parka gidiyorlardı. O nedir anne? Daha önce duymuştun, hatırlamadın mı? Hatırladım. Ne zaman karşıya geçeceğimizi söylüyor. Öyle değil mi? Affedersiniz. Köpek parkını arıyorum da. Ben nerede olduğunu biliyorum. Gerçekten mi? Nerede peki? Park tam şu köşede. Mutlaka görürsünüz. Teşekkür ederim. Kayu parka her gidişinde haritaya bakıp hangi yöne gideceğine karar vermeye bayılırdı. Bu tarafa gitmek istiyorum ben. Pekala. Tamam, merak etme, seni ısırmazlar. Senin iki köpeğin mi var? Ben bir köpek gezdiricisiyim tatlım, bu benim işim. Kayu köpek gezdiricisi olmanın harika bir şey olduğunu düşünmüştü. Bu tatlı köpekleri koşuya götürüyorum. İşte burası. Ama ben şuraya gidiyorum. Belki daha sonra görüşürüz.
Gel hadi. Sakin olun çocuklar. Yardım edebileceğimiz bir şey var mı? Pek sanmıyorum. Çok eğlenceliydi öyle değil mi canım? Yoldan çekilin. Harika, öyle değil mi? Onun adı Dylan. Patisini uzatabilir. Denemek ister misin? Merhaba Dilin. Benim adım Kayu. Topu atmaya ne dersin? Yakalayıp getirme konusunda çok iyidir. Aferin Dilin. Aferin ufaklık. Salyalı öyle değil mi? He? Sonra görüşürüz. Onu bununla kurulasan iyi olur tatlım. Tamam. Kısa bir süre sonra Kayu'nun annesi Barbara adında eski bir arkadaşına rastladı. Evet, sen Kayu olmalısın. Köpeğinizi çok sevdim. Onun adı Maxwell. Merhaba Maxwell. Onunla oynayabilir miyim? Onu sevebilirsin. Topu attığımda geri getirir mi? Üzgünüm Kayu. Ne yazık ki top oynamanıza izin veremem. Maxwell çok özel bir köpektir. Yapması gereken işler var. İş ha? Evet, bana yardım ediyor. Peki ama ne yapıyor? Bak Kayu, ben körüm ve Maxwell bana yol gösteriyor. Kör mü? Arkadaşım Barbara göremiyor. Yani Maxwell'in görevi benim yerime görmek. Kayu köpeklerin yetişkinlere yardım edebileceğini öğrendiğinde çok şaşırmıştı. Bana nasıl yardım ettiğini görmek ister misin? Barbara göremiyor, unuttun mu? Yani senin başını salladığını göremez. Demek ki eğer Maxwell'in yardım ettiğini görmek istiyorsan bana söylemen gerekir. Tamam. Evet. Evet, lütfen. Bu Maxwell'in tasması. Onu sıkıca tutuyorum. O da beni her yere götürüyor. Maxwell'in Barbara'ya hangi yöne gideceğini göstermesi Kayu'nun çok hoşuna gitmişti. Maxwell şu anda ne yapıyor Kayu? Oturuyor. Oturduğu zaman bana yürümenin güvenli olmadığını söylemeye çalışıyor. Hey, durun, geri gelin. Lütfen Lütfen durun. Kayu Maxwell'in gerçekten de çok harika bir köpek olduğunu düşünmüştü. Kayu duyduğu sesin karşıya geçebilirsiniz demek olduğunu biliyordu. Geçebiliriz. Ama Maxwell de karşıya geçmenin henüz tam anlamıyla güvenilir olmadığını biliyordu. Aferin sana Maxwell. Aferin sana Maxwell. İşini çok iyi biliyorsun.